Bonjour. Hola. Salve. Volweni. Привет. Hello, and welcome to the Slam Poetry International Poetry Showcase. Thank you for joining us today in celebrating National Poetry Month in true Maggie Walker fashion. My name is Savannah Vanish. And my name is Avery Roden, and we're the co-presidents of Slam Poetry Club. In today's showcase, you'll watch student and faculty performed poems in a variety of different languages, ranging from Chinese to Polish. Volunteers were given the freedom to choose their own poem and decide how to best represent it through visuals or by providing context as they saw fit. And we're so impressed by what they produced. None of the poems you hear today will be translated from their original language because we want to preserve the integrity of each poem. We encourage you to note the poet's physical and vocal performance, as well as the stylistic elements of the poem itself, like alliteration or repetition, in order to understand the message conveyed by each work. A huge thank you to everyone who volunteered to help out with our showcase. And without further ado, we hope you enjoyed the performances as you experience poetry from around the world. Bonjour, my name is Vivian Johns, and I will be reciting Paysage by Charles Baudelaire in French. This poem centers around enchanting dreams, the arrival of spring, and a transformed ambience. Paysage par Charles Baudelaire. Je veux, pour composer chastement mes églogues, coucher auprès du ciel comme les astrologues, et voisins des clochers, écouter en rêvant leurs hymnes solennels emportés par les vents. Les deux mains au mouton du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde, les tuyaux, les clochers, ces mats de la cité, et le grand ciel qui fond revers d'éternité. Il est deux, à travers les brumes, de voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon monter à firmament, et la lune verser son pâle enchantement. Je verrai le printemps, les étés, les automnes, et quand viendra l'hiver en neige monotone, je fermerai partout pour tirer et voler, pour bâtir dans la nuit mes fabriqués palais. Alors je reverrai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les arbâtres, des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute tempêtant vainement à ma vitre ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur et de faire de ma pensée brûlant une tiède atmosphère. Merci. Hello, my name is Lillian Josefiak, and today I am going to be reading the Polish poem Utopia by Nobel Prize winner Wisława Szymborska. Wypsa trochę ciężko wyjaśnia. Tu możesz danych na granicy dowodów. Nie ma dróg i nikt uproszcza drogi dojścia, wszaki aż Eugenia się od odpowiedzi rośnie tu drzewo różnego domysłu. O rozwikłanie wieczny głaziak ożni więzą prosto drzewo rozumienia przyrodę kosa zwi, a więc to tak. Im dalej las, tym szerzej się otwiera dolina oczywistości. Jeśli jak jest zwątpienie, to wiatr je rozwiewa. Echo bez wywołania głos zabiera i wyjaśnia uczucie tajemnic światów. Bo prawo jasknia, o trochę lecny sens. Wylewo jezioro głębokiego przekonania. Z dna odrywa się prawda, daleko na zwierzch wypływa. Góruje
nad dolina pevností nevšužania. Že tyto je vrstačka ša istoča ta ryšti. Mimo povabu vyšpa jest bezludná a výtočná po žagách drobná švada šlup. Bez výjatku zvokoně ša vo kierunku mrta, jak gvada tylko odšťovňa štát i ve povroně generálního ša vo topilio. Ojicho nie do puyensha. Hi, my name is Anna Marie, and today I will be performing a poem in Spanish by Puerto Rican poet and activist Julia de Burgos, entitled A Julia de Burgos. The poem portrays a commentary on societal expectations for women in early 20th century Latin America, and an inner struggle between her poetic self and the personality that she portrays to the world. Enjoy! A Julia de Burgos. Ya las gentes murmuran que yo soy tu enemiga, porque dicen que en verso doy al mundo, tú, yo. Mienten, Julia de Burgos. Mienten, Julia de Burgos. La que se alza en mis versos no es tu voz, es mi voz, porque tú eres ropaje y la esencia soy yo. Y el más profundo abismo se tiende entre las dos. Tú eres fría muñeca de mentira social, y yo, viril destello de la humana verdad. Tú, miel de cortesanas hipocresías, y yo no, que en todos mis poemas desnude el corazón. Tú eres como tu mundo, egoísta, y yo no, que en todo me lo juego a ser lo que soy yo. Tú eres solo la grave señora señorona, yo no, yo soy la vida, la fuerza, la mujer. Tú eres de tu marido, de tu amo, y yo no, yo de nadie, o de todos, porque a todos, en mi limpio sentir y en mi pensar me doy. Tú te rizas el pelo y te pintas, y yo no, a mí me riza el viento, a mí me pinta el sol. Tú eres dama casera, resignada, sumisa, atatada a los prejuicios de los hombres. Yo no, que yo soy Rocinante, corriendo despocado, olfateando horizontes de justicia de Dios. Tú en ti misma no mandas, a ti todos te mandan. En ti mandan tu esposo, tus padres, tus parientes, el cura, la modista, el teatro, el casino, el auto, las alhajas, el banquete, el champán, el cielo y el infierno, y el que dirán social. En mí no, que en mí manda solo mi corazón, mi solo pensamiento. Quien manda en mí soy yo. Tú, flor de aristocracia, y yo, la flor del pueblo. Tú en ti lo tienes todo y a todos se lo debes, mientras que yo, mi nada a nadie se la debo. Tú, clavada al estático diviendo de ancestral, y yo, un uno en la cifra del divisor social. Somos el duelo a muerte que se acerca fatal. Cuando las multitudes corran alborotadas, dejando atrás cenizas de injusticias quemadas, y cuando con la tea de las 7 virtudes, tras con los 7 pecados, corran las multitudes contra ti y contra todo lo injusto y lo inhumano, yo iré en medio de ellas con la tea en la mano. Muchas gracias.
静夜思，床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。Hi, I'm Parth. I'm reading the poem What This Life Should Be by Pat A. Fleming, and I'm going to be reading this poem in English. To learn while still a child what this life is meant to be, to know it goes beyond myself. It's so much more than me. To overcome the tragedies that survive the hardest times, to face those moments filled with pain, and still manage to be kind, to fight for those who can't themselves, to always share my light with those who wander in the dark, to love with all my might. To still stand up with courage, not standing on my own, to still get up and face each day, even when I feel alone, to try and understand the ones that no one really cares to know, and make them feel some value when the world has let them go. To be an anchor, strong and true, that person loyal to the end, to be a constant source of hope to my family and my friends. To live a life of decency, to share my heart and soul, to always say I'm sorry when I've harmed both friend and foe. Be proud of whom I've tried to be in this life I chose to live, to make the most of every day by giving all I have to give. To me, that's what this life should be. To me, that's what it's for. Take what I've been given, make it so much more. To live a life that matters, to be someone of great worth, to love and be loved in return, and make my mark on this very earth. Thank you. I am Stella Broome, and the poem I will be reading is Trains by Samantha Barendson. It is in French. Le paysage défile comme un Jackson Pollock, vache en pointillé, nuages étirés, taches tournesol et râles déformés. La fenêtre froide se colle à mon oreille, et j'entends de tactère la bête humaine. De tactatum, de tactatum, de tactatum. Je ne suis pas Eva Marie Saint, je n'ai ni l'amour aux trousses ni les basières de Cary Grant. Il n'y a derrière la vitre que ces passages de cartes postales, cette campagne d'avocat, ces emprunts ferroviaires, une vache, un château, une église, un âne, un vieille mobilette ou un train à la retraite, de l'herbe à perte de vue, des champs de coquelicots, un village suspendu, les dômes blanches, un moto ou peut-être une chèvre, un autre coquelicot, une jupe en colle, un canette de soda en plastique, une poubelle en néon, en flash. De tactatum, de tactatum, de tactatum. Je ne suis pas Célia Johnson, d'un bref rencontre à attendre jeudi prochain, jeudi prochain, jeudi prochain, les amours interdits dans un petit café. Il n'y a derrière la glace que d'amers passages qui se répètent et défilent et reviennent et repassent et tournent et recommencent, et les vaches se ressemblent et la neige dissimule les pas de loup, des ogres et des sorcières. De tactatum, de tactatum, de tactatum. Je ne suis pas Marilyn Monroe dans ce temps l'aime chaud. Il n'y a devant mes yeux que d'immenses bâtis, rocailles et herbes folles que les cônes et barrières ruminent méthodiquement. De tactatum, de tactatum, de tactatum. Défilent les kilomètres, Dunkerque est encore loin. 105,8. Nous arriverons demain. Hi, my name is Delaney Cotton, and I'll be performing Hands by Claudia Jimenez in ASL. Hola, me llamo Alexis Bartee
y hoy estaré leyendo un poema por Mara Romero Torres que se llama Las brisas del pensamiento. Y este poema describe la terminación de acciones y situaciones en el pasado y los deseos de una persona que está en silencio. In English, my name is Alexis Bartee, and I will be reading a poem in Spanish by Mara Romero Torres that is titled Las brisas del pensamiento, instead of Winds of Thought, and it describes at the completion or the changing of actions in the past and their rebirth into a new life, and kind of the unheard and untalked about desires or ignored desires of a person. Pero sí, brisas del pensamiento. Las poemas más bellos ya se han escrito, ya se ha dicho de mil maneras te quiero, ya se han pintado de mil formas diferentes las brisas del pensamiento. Ya las musas han viajado al acoso, en los barcos deshechos del atardecer, sin gaviotas que anuncien la cercanía de las costas perdidas. Ya se han visitado los infiernos lóbregos de esa vida que es la que es. Y algunos han subido al Olimpo y han recogido sus alas. Yo te he llamado a gritos y no me has oído. Te he amado siempre y nunca has cesado. He buscado mil maneras de tenerte y he atacado al vacío. Ya sin alas, sin cielo y con mi infierno, te espero en la sombra gigante del deseo que inunda de humo uñoso la mirada triste y seca del silencio. Gracias por tu tiempo. Hello, I am Devesh Kumar and I'll be reading Aves, vates, Latina, bona ingenio salsa by Georgius Carolides in Latin. Vates quae latis Latina verbis. Nostro carmina Elisa scribit Iowa. Quamquam sit patriae Angla non Latina. Est tamen bona ea et Latina vates. Sic salsa ingenio ut modesta. Casto. Dans un jardin public par Kamal Zerdoumi. Dans l'âtre de mon cœur crépite la joie. Sous mes yeux, l'avenir s'adonne à ses petits jeux. Et je sens se ranimer ma carcasse de vieux. L'instinct de vivre a pris les traits de ces âmes légères, inconscientes du poids du monde. Fragile miroir. De ce que nous fûmes, sans le savoir, ces enfants, nous disent quelque chose. L'innocence aura toujours raison de l'écume de nos vains combats. Ya no será. Escrito por Idea Vilariño. Ya no será. Ya no viviremos juntos. No criaré a tu hijo. No coseré tu ropa. No te tendré de noche. No te besaré al irme. Nunca sabrás quién fui porque me amaron otros. No llegaré a saber porque ni cómo. Nunca. Ni si era de verdad lo que dijiste que era. Ni quién fuiste, ni quién fui para ti. Ni cómo hubiera sido vivir juntos. Querernos, esperarnos, estar. Ya no soy más que yo para siempre y tú. Ya no serás para mí más que tú. Ya no estás en un día futuro. No sabré dónde vives, con quién, ni si te acuerdas. No me abrazarás nunca como esa noche, nunca. No volveré a tocarte, no te veré morir. நிமிர்ந்த நன்னரை நேர்கொண்ட பார்வையும் நிலத்தில் யாருக்கும் அஞ்சாத நெறிகளும் திமிர்ந்த ஞானச் செருக்கும் இருப்பதால் செம்மை மாதர் திரம்புவதில்லையாம். அமிழ்ந்து பேரிருளாமறியாமையில் அவள் அமைதி கலையின்றி வாழ்வதை உமிழ்ந்து தள்ளுதல் பெண்ணறமாகுமாம். உதய கண்ணி உரைப்பது கேட்டீரோ? சாத்திரங்கள் பல பல கற்பாராம், சௌரியங்கள் பல பல செய்வராம், மூத்த பொய்மைகள் யாவும் அழிப்பராம், மூடக்கட்டுக்கள் யாவும் தகர்ப்பராம், காத்து மானிடர் செய்கை அனைத்தையும் கடவுளர்க்கினி தாகச் சமைப்பராம். ஏத்தி ஆண் மக்கள் போற்றிட வாழ்வராம், இளைய நங்கையின் எண்ணங்கள் கேட்டீரோ? போற்றி போற்றி இய இய போற்றி இப்புதுமை பெண்ணொலி வாழிபலாண்டிங்கே. மாற்றி வையும் புதுமையுரைச் செய்து மனிதர் தம்மை அமர்க்கலாக்கவே. ஆற்றல் கொண்ட பராசக்தி அன்னைனல் அருளி நாளொரு கன்னிகளாகியே. தேற்றி உண்மைகள் கூறிட வந்திட்டாள், செல்வம் யாவினும் மேற் செல்வம் எய்தினோம்.
Hi, my name is Avery Roden and I'll be performing Counter Poetry by Mari Klassen in ASL. In Counter Poetry, the meaning of the poem is completely changed when read forwards or backwards, so you're going to see repeated signs in the beginning and end of this poem, but as the poem is read backwards, the meaning changes. Hello, my name is Parisa Asher, and I'll be reciting the poem Still I Rise by Maya Angelou. You may write me down in history with your bitter, twisted lies. You may trod in the very dirt, but still, like dust, I rise. Does my sassiness upset you? Why are you beset with gloom? 'Cause I walk like I've got oil wells pumping in my living room. Just like moons and like suns, with the certainty of tides, just like hopes of springing high, still I'll rise. Did you want to see me broken, bowed head and lowered eyes, shoulders falling down like teardrops, weakened by my soulful cries? Does my haughtiness offend you? Don't you take it awful hard, 'cause I laugh like I've got gold mines digging in my own backyard? You may shoot me with your words. You may cut me with your eyes. You may kill me with your hatefulness, but still, like air, I'll rise. Does my sexiness upset you? Does it come as a surprise that I dance like I've got diamonds at the meeting of my thighs? Out of the huts of history's shame, I rise. Up from a past that's rooted in pain, I rise. I'm a black ocean, leaping and wide. Welling and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise into a daybreak that's wondrously clear. I rise, bringing the gifts that my ancestors gave. I am the dream and hope of the slave. I rise, I rise, I rise. Hello, my name is Gabriella Watson, and I will be performing the poem Tomorrow at Dawn by Victor Hugo. A little context, I'm under candlelight because there's a journey that the narrator is going on tomorrow at dawn. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai.
Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puisse demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul et connu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et les jours pour moi sera comme la nuit. Je ne regarde ni l'heure du soir qui tombe, ni les voilées ou descendant vers la fleur. Et quand j'arrivais, je mettais sur ta tombe un bouquet des yeux verts et des prières en fleurs. Merci. Hi, I'm Devin Mattis, and I'm the Slam Poetry Club sponsor at Maggie Walker. In her short poem, Bruegel's Two Monkeys, inspired by the small 1562 painting by Piotr Bruegel the Elder, Polish poet laureate Wisława Szymborska uses irony and juxtaposition to paint her own picture of an imagined final graduation exam, and of what happens when the speaker can't think of anything to say when asked about the history of mankind. Dwie małpy Bruegla. Tak wygląda mój wielki maturalny sen. Siedzą w oknie dwie małpy przykute łańcuchem. Za oknem fruwa niebo i kąpie się morze. Zdaje ze historii ludzi. Jąkam się i brnę. Małpa popatrzona we mnie ironicznie słucha. Druga niby to ziemia. A kiedy po pytaniu nastaje milczenie, podpowiada mi cichym brząkaniem łańcucha. Hi, my name is Georgia Fryer, and today I'm going to be reading Las Viejas del Océano by Pablo Neruda, which translated in English reads roughly to The Old Women of the Ocean. And I'm going to be reading this poem in Spanish. Las Viejas del Océano. Al grave mar vienen las viejas, con anudados pañolones, con frágiles pies quebradizos. Se sientan solas en la orilla, sin cambiar de ojos ni de manos, sin cambiar de nube o silencio. El mar obsceno rompe y rasga, desciende montes de trompetas, sacude sus barbas de toro. Las suaves señoras sentadas, como en un barco transparente, miran las olas terroristas. ¿Dónde irán y dónde estuvieron? Vienen de todos los rincones, vienen de nuestra propia vida. Ahora tienen el océano, el frío y ardiente vacío, la soledad llena de llamas. Vienen de todos los pasados, de casas que fueron fragantes, de crepúsculos quemados. Miran o no miran el mar, con el bastón escriben signos, y borra el mar su caligrafía. Las viejas se van levantando, con sus frágiles pies de pájaro, mientras las olas desbocadas viajan desnudas en el viento. Thank you. Hi, my name is Prisha Shah, and I'm a freshman here at Maggie Walker. I'm in French 4 with Madame Tirana. I have chosen a short French poem called Déjeuner du matin by Jacques Prévert. This poem was written in 1946, soon after World War II, and is from a wife's point of view. She describes how her husband continues his morning routine by drinking his coffee and lighting a cigarette without looking nor talking to her. The poem allows us to see the tarnished relationships after the war, and how some coped with it. Thank you and enjoy. Déjeuner du matin.
by Jacques Prévert. Il a mis le café dans la tasse. Il a mis le lait dans la tasse de café. Il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné. Il a bu le café au lait et il a reposé la tasse. Sans me parler. Il a allumé une cigarette. Il a fait des rondes avec la fumée. Il a mis les cendres dans le cendrière. Sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé. Il a mis son chapeau sur sa tête. Il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti, sous la pluie, sans une parole, sans me regarder. Et moi, j'ai pris ma tête dans ma main et j'ai pleuré. Merci et thank you. Nkongaifile, a Kosa poem by Patricia Skonstein. Nkongaifile, yazalwa sekusaziwa ukuba iya kupelela pina. Nangona mzimba wayo wawuto zamile. Yaba yinagamsha ese benzela alizwe. Yayamba njege konkani kodzwa nentobeko. Yaka yaligora elikobileo. Kodzwa yazibeka pansi zidalo. Yaza yangun fusizelo woklolo. Yayingun teteleli wabo baktin zelekileo. Nabo babe fumene upuma pele. Yawa kawula akamandela o kaulo. Yazi fundiza ngokol Yazamkela inshabazayo. Aizange ebenekrachi kwabo babe ivalele intolongweni. Silandele e konzweni layo. Impigo zintaka enobukakawuli zizi kumbuduza ningoda yamadora. Nelson Rolila la Mandela, Inkonga. Siya kubotiza madiva. Siya kulonipa. Dziękuję. Yes. Nanri. And thank you for coming to our showcase. We hope you enjoyed this multilingual poetic presentation. If you're interested in learning more about Slam Poetry Club, contact us or visit our Schoology page for more information. A final thank you to all of our amazing volunteers who made this showcase happen, and to all of you for watching.